Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Халкъыбызны белгили уланы, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны Гитче Къарачай районда тамадасы Ёзденланы Харунну джашы Аубекир ауушду. Элледе, шахарлада коронавирус ауругъа къаршы вакцинация этиу барады. Орджоникидзе посёлокда да бу ишге уллу эс бёледиле. Къарачай шахар район сад управленияны къуллукъчулары адамланы санау ишлерин тамамлай кетгендиле. Халкъыбызны тарихин ачыкълауда кесини уллу юлюшюн къошхан, кёп джылланы устазлыкъ иши бла джаш адамлагъа терен билим берген, джамагъат-политика ишлеге тири къошулгъан белгили джашыбыз, Ёзденланы Харунну джашы Аубекир джашаудан кетгенине бушуу эте, джууукъларына къайгъы сёз беребиз. Аны юсюнден айтады Джанкёзланы Медина. Ёзденланы Аубекир кёчгюнчюлюкде Азияда туугъанлыкъгъа, кесини туугъан джуртуна атасы бла анасы, миллети джашагъан джерин санагъанды. Гитчеликден огъуна Хурзукну тауларыны, сууларыны ариулугъу джюрегине терен сингенди. Хурзук элни школуну окъууун тауусуп, баш билим алып, Учкекенде устаз, артдан директор болуп, сабийлеге билим бергенди. Халкъыбызны адетин, намысын сакълагъан, адамлыкъ шартларын юсюнден атмагъан, джамагъат ишлеге тири къошулгъан джашны къайда да сыйы уллу эди. Арт джыллада «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны Гитче Къарачай районда тамадасы болуп ишлей, миллетибизни реабилитациясын этиуде, аны тарихин тюз джолгъа салыуда кёп къыйын салгъанды. Хасаукадан башлап бюгюнлюк джашауубузгъа дери тарихибизни ёсюп келген джаш тёлюге билдириуде кёп иш этгенди. Аны бла бирге бу ишлеге тири къошулгъан Къочхарланы Джашарбек джюрегинден терен бушуу этгенин айтады. Барыбыз да къыйналдыкъ. Ачы зат болду миллетге. Аубекир бла бирге ишлеген бла къалмай, Аубекир мени къарнашым эди. Къарт анам, атамы анасы Ёзденлени къызларыды. Аны да билип, бир-бирибизге кемсиз эдик. Къалай этейик, ма былайгъа не этейик деп оноулашып, кючюбюзге, къарыуубузгъа кери джукъла этип бара эдик. Бек къыйналыпма, ийнанырым келмейди. Бек асыулу адам эди, ашхы адам эди, керти адам эди. Хар джумушха да артына турлукъ тюл эди миллети ючюн. Этген джангылычы бар эсе, Аллах кечсин, огъурлу адам эди. Аубекир къарнашым, Аллах джандетли этсин. Бушуу барыбызгъа, керти адамы кетди миллетибизни да бир адамы. Къалгъанларына огъур аякъ къойсун. Ёзденланы Харунну джашы Аубекир халкъыбызны тарихли джерлерине, Хасаукагъа эсгертме, кёчгюнчюлюкден ызына къайтыуда Москвагъа барып айланнган делегацияланы келечилерине мемориал къангала, Учкекенде Къарачай анагъа къазауатда ёлген джигитлеге эсгертмеле салыуда, дагъыда кёп затха кесини уллу юлюшюн къошханды. Аны башха этер ишлери энтда кёп эди. Аубекир бизни «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирликни члени эди. Гитче Къарачайны организациясыны тамадасы эди. Бир да бир бек къыйналдыкъ, бир да бир бек бушуу этдик. Бир билегибиз кетгенча ма алай болуп къалгъанды Аубекирге. Адам сюйген, миллетин сюйген, джашауун сюйген адам, кёп зат этерге излеген адам. Этген заты да миллетиме джарасын деп, адамыма джарасын къайдам деп, кесин сюйдюрген, адам сюйген адам эди да. Бир бек бушуу этдик, Аллах джандетли этсин, барып тохтагъан джери джандет болсун. Аллаху Тагъала кечсин билип-билмей этген гюнахларын. Дараджасын бар эсе къат-къат этсин, кёп этсин. Миллет этген алгъышлада, миллет тилеген тилекледе Аллах аны сууап базманына салсын. Бек къыйналдыкъ. Керти адам эди, акъыллы адам эди, оноуу джарашхан адам эди. Бир да бек къыйналдыкъ. Бюгюн, сёз ючюн, аны юй бийчеси да кетди. Бу кючлю ауруу, аман ауруу келип, ортабыздан аллай иги адамларыбызны алып баралла. Анга да сакъ болургъа керек. Анга да бу врачла айтылгъан затны да этерге керек. Бюгюннгю кюнде, сёз ючюн, мени боюмда борчум да айтыргъа. Бу къайдагъы тюрлю затха тынгылап турмай, немеледе не айтыла эсе да, бу соцсетледе. Ма бу кесими юсюм бла ётген затды да, кёп адам да кетди, адам къыйын ауруду да. Чыкъды, бусагъатда ауруп тургъаным да бар, къарнашым. Сёз ючюн, барысына да айтырым, бу немелени, врачланы юслерине бир да бир уллу ауурлукъ салып турабыз. Бу айтылгъан затха тынгылап, бир оноугъа келип, былай оноугъа неме этсек, бири-бирибизни сакълар эдик, къайдам, кюн сайын бири ажымлы кетгенча кетип бара туралла да, сау адам келип, 100 джыл боллукъду эндиги джылгъа. Не этейик районнга деб оноулаша тургъан адам, къарадынг, бюгюн джокъ. Аны, ма, юйю джабылыб да къалды. Аллай зат болмаз ючюн, къайдам, мунга, керти да миллетге джарагъан адам эди, керти да миллетин сюйген адам эди. Кесини миллетин сюйген адам башха миллетле энишге этмегенлей, башха миллетге аман айтмагъанлай, миллетин адам алай сюерге керекди. Биз бу гитче республикачыкъда барыбыз бир-бирибизге ма алай сюйгенлей, бир-бирибизге сый бергенлей алай джашаргъа керекбиз. Ол аман, бу иги деб алай айырыргъа. Ёмюрден да бизни ата-бабабыз алай джашагъанла. Бу да аллай адамланы бири эди. Джаш тёлюге юлгю эди. Аллах джандетли этсин аллай адамларыбыз. 100 джылдан бир тууады деб алай айтсанг, ма аланы бириди бу. Алай бир да кёб хайыры бар эди миллетге. Ну, бу этген зат, ма бюгюн сиз чакъырыб этдире тургъан зат да адамланы эслеринде. Эсгертме да нек салынады? Адам эсде тутар ючюн. Быллай передачала да нек этиледи? Адам эсинде тутарча, айтырча. Бу бизни сёлешгенибизни, тюбегенибизни кёрюб, джаш тёлю да бири-бирин тутарча, башха миллетге аман айтмай, бири-бирине иги болурча. Бу республиканы алай этиб иги бла айтдырырыкъбыз, ансы башха зат. Бири-биринге аман айтыб турсанг, андан хайыр боллукъ тюлдю. Ма аллай бир адамыбыз кетди. Аллах барыб тохтагъан джерин джандет этсин. Тюзлюкню джолун сайлаб, аны бла баргъан, керек кюнде джарсыгъанлагъа болушлукъ этерге къолун узатхан, халал джюрекли, таза иннетли адамланы бири эди Аубекир. Аны джашау джолу къысха болса да, джаш тёлюге юлгюдю. Биз аны джарыкъ тюрсюнюн, атын ёмюрлеге сакъларыкъбыз. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бушуу хапар. Халкъыбызны белгили уланы, къарачай тукъумлу атны орнуна салыуда кесини уллу юлюшюн къошхан парламентни депутаты, Сарпагъанланы Къылычбийни джашы Хасан арабыздан керти дуниягъа кетди. Аны джашау джолуну юсюнден Халкёчланы Зумрат хапар айтады. Ата джуртун, миллетин бек сюйген, атчылыкъгъа толу берилген, аллай адамланы бири эди арабыздан кетген Салпагъарланы Къылычбийни джашы Хасан. Къарачайны эрттеги эллерини бири Эски Джёгетейде туууб ёсген джаш, гитчеликден да ат белинде чыныкъгъан уланланы бири Салпагъарланы Хасан кеси туууб ёсген ариу джери кибик, къарачай атны ариулугъу, джигитлиги, тирилиги да Хасанны джюрегине терен сингнген эди. Аны ючюн болур эди, ол бютеу джашауун аны бла байламлы этген эди. Сиз а къалай бир кюрешесиз ма бу атла бла? Да. Бу атла бла джангы туугъан кюнлеринден бери кюреше болурбуз. Атла бла кесибизни таныгъандан бери кюрешебиз. Гитчеликден. Гитчеликден бери. Мен Эски Джёгетейде туугъанма. Эски Джёгетейде туугъанма, биринчи классха баргъынчы къошдан тюшмегенме. Хасан миллетин сюйген, халкъыны ашхы адетлерин иги билген патриот джашларыбызны бири эди. Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну депутаты депутат борчларын сыйы бла толтургъанды. Ашхы юйдеги ёсдюрген, джуртуна керти къуллукъ этген, атны керти сюйген, чомарт джюрекли Хасанны джарыкъ тюрсюню аны таныгъанланы джюреклеринде сакъланныкъды. Халкёчлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Чавыча, сёмга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 10 по 14 ноября в Доме предпринимателя, город Черкесск. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Курпнила Адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да коронавирус ауруу адамлагъа къатылгъанды. Бюгюнлюкде хар кюн сайын дегенча 85-86 адам ауруп госпитальгъа тюшеди. Ол сан бек кёпдю бизни республикагъа. Аны тышында ауругъанлагъа къаршы вакцинация этиу да барады. Орджоникидзе посёлокда бу ишге уллу эс бёледиле. Бюгюнлюкде бизни республикада хар кюн сайын дегенча адамланы ауругъан саны 90-дан атлап барады. Ол сан кёпдю бизни республикагъа. Аны тышында ауруугъа къаршы вакцинаны этиу да барады. Орджоникидзевская посёлокда ишлеген больница игилени бирине саналып, аты махтау бла айтылып тургъанды алгъын заманлада. Алай а бюгюнлюкде аны мекямы эски болгъаны себепли мында болум алай къолай тюлдю. Алай болса да, джангы, кёп болмай келген джаш врач, терапевт Багъатырланы Кямалны къызы Фериде бир джангыз адамны джибермейди къарамай. Уллудан башлап гитчеге деричи ауругъанла келип, кеслерин врачха кёргюзелле. Джылыу система ишлемей, медсестрала, врач да бир бёлмеге джыйылгъандыла. Алай болса да, келген адамлагъа прививка къалай этилгенинден врач Багъатырланы Фериде былай хапар айтды. Ма бюгюн эртденбладан уже беш адам келип этдирип кетгенди вакцинаны. Кеслери келедиле, кеслерини желаниясы болуп, вакцина бир этигиз деп келип этдирип турадыла. Юйдегилери бла келгенлери да бардыла, аналарын, аталарын, къарт аналарын, къарт аталарын алып келгенле да, кёп юйдеги келеди. Джюреклери бла ауругъанла джаталла бизде, давлениялары болгъанла джаталла бизде, невролог направить этип ийген адамланы джатдырып, капельницаларын этип, юйлерине ашырабыз. Сагъатда да келедиле, 10 адам, 15 адам дневной стационарыбызда капаться этеди. Къумуш келеди, Шахтаны кесиники, Акъ-Къала келеди, Мара Аягъы келеди, кёп келедиле, келедиле, всё равно келип турадыла. Биргеме эки участковый сестрам барды, Марина Александровна, бир участковый сестрамы аты Рита, детский медсестрабыз да барды, Кристина, дневной стационарда барды медсестраларыбыз, Залина, Эльмара. Лаборанткабыз барды, лабораториябызда ишлейди, лаборантка Ритабыз барды. Лабораториябызда да анализле этедиле, кеслери этип, хар кюн сайын адамла келип, анализлеге направлять этсек, къанларын берип, лаборант кеси анализлерин этип, экинчи кюн бизге береди анализлерин. 1 октябрны аллында хар кюн сайын мазок берирге, ма бу ковидге 10 адам, 12 адам келип, кесибиз мазокла алып, шахаргъа ашырып тургъанбыз. Бусагъатда ма бу ноябрны аллындан бери адамыбыз, ауругъан адамыбыз алай кёп тюлдю. Эки-юч адам кюнюне келедиле, уже аз болгъандыла. Бюгюнлюкде республиканы ичинде кюн сайын дегенча коронавирусдан эллени, шахарланы ичинде талай адам да ауушады. Эминадан къырылгъанча адамла ёледиле. Врачла барыгъызгъа да тилейдиле: кесигизни сакълагъыз, прививка этдиригиз деп. Адамла дистанцияны соблюдать этселе, маска кийген адам шахаргъа чыкъсагъыз бек азды. Адамла кеслерин сакъламасала, уже киши да сакъларыкъ тюлдю аланы. Вакцина этселе, дистанция соблюдать этселе, маскаларын кийселе, джыйылмасынла, свадьбаларын къойсунла. Аллах айтса, иги заманларыбыз да болурла. Ол заманда уже джыйыуларын бардырла, бусагъатда кеслерин адамла сакъларгъа керекли. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бютеу къралыбызда баргъан миллетни санау иши бизни республиканы ичинде да барады. Ол ишге Къарачай район бла шахарны статистиканы къуллукъчулары да тири къошулгъандыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Адамланы санын джазыб, аланы тизгинлеге салыуну бюгюнлюкде уллу магъанасы барды. Бу ишни бизни къралыбызда хар 10 джыл сайын бардырадыла. Не ючюн десенг, миллетни ёсюмю бла белгили болады къралны байлыгъы, экономиканы ёсгени неда тёбен тюшгени. Биз Къарачай районда эмда шахарда бу ишге джууаблы Гедилени Фатимагъа тюбеб, аны бла ушакъ этдик. Къарачай районда, бютеу къралыбыздача, адам сан санау барады бусагъатда. 10 джылда бир кере этиледи. Аны результатларына кёре джангы школла, больницала, спорт комплексле ишленникдиле. Адамланы джууабларына кёре, адам сан санау бошалгъандан сора къайсы миллет ненча богъаны, орта окъуу неда уллу билими ненча адамны богъаны, дагъыда ишсизлик къаллай бир болгъаны саналады. Не паспорт, не башха документле переписчикге кёргюзюрге керек тюлдю. Къарачай районда 62 переписчик ишлейдиле. Бюгюннгю кюнде районубузда 96 процент адам санауну уже ётгендиле. Хар адам 23 соруугъа джууаб береди. Районубузда дагъыда 800-ден артыкъ адам кеслери Госуслуги сайтха кириб, соруу ётгендиле. Дагъыда стационарный участокла ишлейдиле. Ары да 900 адам келгендиле, анда соруу алгъандыла переписчикле. Къалгъан къауум юйлеринде переписчиклеге хапар айтхандыла. Районубузда переписчикле кёбюсю ол бир переписде ишлеген переписчиклерибиз да барды, учительле да бардыла. Ишлерин тындырадыла. Хар кюн сайын дегенча адамланы санын джазгъан бригадала эллеге барыб, тизимлени джазыб келселе, мында аланы компьютерге саладыла. Джингирик элден келген Болурланы Нюристаннга тюбеб, аны бла ушакъ этебиз. Адамла бек иги принимать этелле, соруула береме, 33 соруу болады. Соруулагъа бек таб джууабла берелле. Бир къауум бек къууаныб джууабны берелле. Хапарланы айталла тюз. Болалла ары-бери къыйдыргъанла, но кёбюсю тюз айтыб джаздыралла. Адамланы санларын джазама, окъууларын сорама, ишлегенлерин сорама, къайдам, ишлемеген пенсияламыды, аны сорама. Аллай джууаблагъа бек ашхы берелле. Бу игиди, санын билирге керекди миллетни, джашагъан джерибиз, къайдам, керек болуб, хар 10 джылдан бир этиледи да, бу перепись этерге керекди. Мен ангылагъан, этерге керекди деб турама. Къарачай район бла шахар округну ичинде джашагъан адамланы санын джазыу алай тынч иш тюлдю. Тау эллеге къачхы сууукълада, кюн аманлада барыб джазаргъа керек болады. Бу ишде кеслерини уллу сынамлары бла ишлегенле кёбдюле. Бу ыйыкъны ахырына бютеу къралыбыздача адамланы санын джазыб бошарыкъла. Ахыр санларын да келир ыйыкъда билликбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Мындан алда республиканы ичинде жашагъан миллетлени арасында Къарачай-Черкесияны басма бла миллет ишлени министерствосу бла окъуу министерствону къуллукъчулары къурап диктант жазылгъанды. Ол ишге кесини уллу юлюшюн къошханды Хубийланы Ислам, аны бла ушакъ этебиз. Ислам, ассаламу алейкум, сау болугъуз келгенигизге. И диктантны юсюнден бир хапар айтыгъыз, не халда ётдю, магъанасы неде эди? Алейкум ассалам, Руслан, сау болугъуз чакъыргъаныгъыз ючюн. Ассаламу алейкум, багъалы къараучула. Энди бу диктант деген сынауда бизни министерство мындан алгъа да къошулуп тура эди бу затха. Бу жыл къалай да болсун, окъуу министерство кёп кесини затын къошханды. Алай а бу сынауну аллындан чыкъгъан хапары алайды. Федеральное агентство по делам национальностей деп, эм да Министерство национальной политики Удмуртии, экиси бу сынауну къурагъанла быладыла. Сора магъанасы алайды, не къадар кёп миллет бу сынаугъа къошулмакълыкъды. Билгенигизча, 2016-чы жыл 100 000 адам къошулгъан эди ма бу сынаугъа. Уллу этнографиялы сынау деп атына да алай атап, сора кесини девизи бар эди. Не кёп миллет болсакъ да, къралыбыз бирди деп, ма ол магъанагъа чыгъарып, аны девизин да алайын тутуп, ол 100 000 адам къошулгъан эди этнографический диктантха. Сора ма кетген жыл, 2020-чы жыл, 2 миллион адам къатышханды бу сынаугъа. Ол къуру Эресейни ичиндеги жашагъан адамла тюлдюле, 123 къралдан, бу къралдан чыкъгъан адамла бар да, тыш къраллада да ол сынаугъа къошулгъанла. Кесигиз билгенигизча, ма бу эки жылны ичинде бу пандемия, бу ауруу болгъан себепли, тюз тюбеп, бир орун айырып алайда этмейдиле сынауну. Кёбюсюне бу онлайн формат бла ётеди. Аны ючюн башха тыш къраллада да болургъа тыйыншлыды. Сора, кесигиз билгенигизча, бизни да министерствобуз къошулуп, ол сорууланы ачыкълагъан биз болгъанбыз. Сынауну магъанасы тестди. Ол тестге 30 соруу киреди. Ол 30 сорууну 20-сы федеральный, Эресейни хапары, тарихи, адабияты, маданияты, къайдам, аллай затларыны юсюнден соруула болалла. Сора ол региондан къошулгъан 10 сорууну да биз кесибиз хазырлагъанбыз. Билгенигизча, бизни республикада беш миллет жашайды, ол субъектообразующий. Хар миллетге экишер сорууну айырып, аланы адабиятыны, маданиятыны, тарихини, къайдам, хантларыны юсюнден аллай соруула къошуп, сора ол 30 сорууну тамамлап, аны да тестге къошхан этебиз. Федеральный агентствогъа ашырабыз ол сорууланы, сора ала, хо, бу келишеди дегенден сора ол бланкга къошулуп келеди да, ол соруугъа къошулгъан этелле, сынаугъа. Сора бу затны игилиги неди? Тамада болсун, сохта болсун, бары да бир жерде жыйылып, ол сынаугъа кирелле. Ол да бек иги затды. Не ючюн ол кеслерини да энчи ушакълары да болады, ол тамадаланы да, сабийлени да. И бирде ол эслеринде къалып кетеди, ол сабийлени, ол айтылгъан затла. Сёз ючюн, биз аллай соруу къошхан эдик. Къарачайны эм эски эллери къайсыды? Неда 3-чю май не зат байрамды? Аллай бир эсиме келгенича, аллай бир сорууланы, жырчысы, къайдам, белгили адамлары къарачай миллетни, башха миллетлени да былайда жашагъан. Ма аллай соруула жарашдыргъанбыз. Сора ол сынауну ётгенден сора 100 балл бериледи. Хар сорууну къыйыны бла тынч болгъанына кёре, къаллай бир балл аталып, анга 100-ден 100 балл алмакълыкъ къыйыныракъды, алай болса да, алай алгъанла да барла. Ахырында ол сынаугъа кирген адамлагъа барына сертификатла берелле. Ол сертификатла бу адам быллай сынаугъа къошулгъан деген магъанасы болгъан сертификат берелле. Къысхасыча. Ислам, быллай соруу. Жаш тёлю аллай мероприятиялагъа къалай къарайды? Керти кёллери бла къошулуп, участвовать этип, аллары ачылып кюрешемидиле, огъесе бу барад да, мен да барайым дегенчамы болады? къарымлары? Энди быйыл, айтханымча, бу аурууну къыйынлыгъы бла кесибиз сюйгенча да эталмагъанбыз окъуу министерствода, айтырыкъды аны. Алай а ма быйыл, мен кёргенимча, кеслерини миллет кийимлерин да кийип, джасанып, ол айырылгъан джерлеге баргъанла бар элле. Алай а ол бир джылладача кёп джыйылып адам аллай сынау болмагъанды. Аллах айтса, джашау тюзелсе, аллай сынаула да боллукъдула, байрамны орнуна келип. Сора биз кесибиз кёрюп турабыз, ол джетип келген джаш тёлю хар джыл сайын джангыдан-джангы къошулуп келеди да, аланы эслеринде къалгъан затды. Бизге белгили затла бюгюн алагъа сейир кёрюнюрге боллукъду, ол ёсюп келген джаш тёлюге. Ол джанындан къарасакъ, ол керти иги зат болады. Бирде ол адамланы бары да къошулуп бир мероприятие болады да, ол байрамча бир мероприятие. Аны тышында бу къралны не къадар уллу болгъанын ангыламакълыкъ. Къаллай бир адам джашайды бу къралда, къаллай бир миллет джашайды. Хар барыны да кесини культурасы барды, хар барыны да кесини тарихи барды, кесини адетлери барды. Ол адетлеге да къарап, ха, да была да бизнича адамла, кёреме, бизден да сейир затлары барды деген. Сора бу ууакъ, саны аз болгъан миллетлеге быллай затла не къадар бу федеральный уровеньде, аны юсюнден болгъан кърал айтады. Айтханымча, Федеральное агентство по делам национальностей бу затны айтып, пропагандировать этип, джер-джерде, къайдам, федеральный телевидение болсун, газет, къалгъан хар джерде муну юсюнден хапар айтханлай турады. Сора аланы ичинде да бизнича саны аз болгъан миллетлени ма быллай сейир адетлери барды, ма быллай хантлары барды. Къайдам, ол затдан къарасанг, бек иги затды бу. Сау болугъуз, Ислам, келгенигизге, керти магъаналы иш этесиз. Аллах этген ишигизден къууандырсын. Аллах разы болсун сизге да чакъыргъаныгъыз ючюн. Сау болугъуз. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы ичинде бюгюн тамблада хауа болум игиди. Кюн ачыкъды, орта тергеу бла 9-10 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Кече уа 2-4 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Тау районлада кюндюз орта тергеу бла кюнню джылылыгъы 7-8 градус болса да, кече уа хауа сууукъду, 6-7 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн джылыды. Кечеле уа сууукъдула, 2-ден 4 градусха дери тёбен тюшюп, бузлатырыкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы джоллагъа бузлауукъ болгъаны себепли сакълыкъгъа чакъырадыла.